Quand tu portes ça, ton corps se transformera en une beauté qu'aucun homme n'a jamais vue. Mais souviens-toi, ne retire jamais ce sous-vêtement. Avant que Sabrina ne puisse se retourner pour demander à la vieille femme ce qui arriverait si elle l'enlevait, la vieille femme disparut. Sabrina resta là, tremblante, serrant ce sous-vêtement étrange dans ses mains. Son cœur battait fort, non pas d'excitation, mais de peur. Sabrina est aussi mince comme un bâton sec. Son visage était moche comme un singe. Pas beau, et n'avait pas une bonne forme corporelle. Née dans une famille pauvre du village tranquille d'Omoloki, tout le monde se moquait d'elle. Son corps était maigre comme un balai, et les villageois murmuraient souvent « Regarde son visage, on dirait qu'une voiture a roulé dessus ». Alors que les autres femmes d'Omoloki avaient des formes BBL qui dansaient au rythme des tambours, Sabrina se mouvait comme une branche portée par le vent. Mais derrière toutes ces moqueries se cachait un secret. Sabrina était née avec un don rare, une bénédiction qu'elle n'avait pas demandée, une bénédiction que sa mère lui avait murmurée sur son lit de mort. Tout homme qui épousera Sabrina passera de rien à la richesse et à la prospérité. Mais Sabrina ne le disait jamais. Elle ne cherchait pas la richesse, elle cherchait le vrai amour. Un homme qui ne regardera ni son visage, ni son corps en forme de fil. Un homme qui la choisira pour son cœur. Les années passaient, aucun homme ne s'approcha d'elle. Même les célibataires désespérés évitaient Sabrina comme une malédiction. Certains disaient ouvertement « Même si Sabrina est la dernière femme sur Terre, je resterai célibataire toute ma vie. » Ils ne savaient pas qu'épouser Sabrina, c'était épouser la richesse elle-même. Sabrina accepta son destin en silence. Elle planta des ignames derrière sa cabane. Elle allait puiser de l'eau seule à la rivière. Elle dansait dans sa chambre des musiques que seul son cœur pouvait entendre. Pendant le festival des ignames, avec ses couleurs partout, ses tambours qui secouaient l'air, ses rires qui remplissaient le ciel, Sabrina restait à l'écart, comme toujours. Ce n'était pas son choix. Personne ne voulait se tenir près d'elle, tandis que les femmes dansaient en cercle et que les hommes se vantaient et riaient. Sabrina se tenait seule près d'un feu mourant, observant les ombres bouger. Puis quelque chose se produisit. Un jeune homme s'approcha d'elle. Il s'appelait Alani, un beau cueilleur de vin de palme, connu pour son esprit calme et sa force tranquille. Quand les villageois le virent venir vers Sabrina, il fit choquer. Mais Alani ne fit attention à rien. « Bonsoir », dit-il doucement. Sabrina regarda derrière elle pour s'assurer qu'il ne s'adressait pas à quelqu'un d'autre. « Vous parlez de moi » demanda-t-elle. « Oui, à toi. » Ces deux mots pénétraient dans son cœur comme un soleil chaleureux. Il parlait longtemps. Alani ne détourna pas le regard. Il ne se moqua pas d'elle. Il ne se sentit pas mal à l'aise. Pour la première fois, Sabrina se sentit vue. À la fin du festival, il la raccompagna chez elle. Et à partir de cette nuit, tout changea. Chaque soir, Alani venait chez Sabrina avec une calebasse de vin de palme. Ils s'asseyaient dehors sous le ciel orangé, riaient, partageaient des histoires, se taquinaient. L'amitié grandit. Le lien se renforça. Et lentement, l'amour éclot. Le vrai amour, l'amour pur, celui que Sabrina avait attendu toute sa vie. Alani l'aimait sincèrement, pas pour sa beauté, pas pour sa richesse, pas pour ce qu'elle pouvait devenir. Il l'aimait pour son rire, son esprit calme, sa force. Et Sabrina lui donna le morceau de cœur qu'elle avait gardé caché pendant des années. Quand ils se mariaient enfin, les villageois étaient choqués. Comment un homme beau comme Alani pouvait marier une femme connue comme la plus laide du village? Quel charme avait-elle utilisé sur lui? Les murmures les suivaient partout. Quand il passait, les hommes secouaient la tête, les femmes étaient jalouses. Les jeunes filles se moquaient ouvertement de Sabrina. Mais Alani, lui, s'en fichait. Et Sabrina souriait, parce que pour une fois dans sa vie, elle avait quelque chose que personne ne pouvait lui prendre. 2 mois après le mariage, les choses commençaient à changer. L'affaire de vin de palme d'Alani explosa soudainement. Des fermiers d'autres villages vinrent le chercher. Les gens achetaient en grande quantité. Il devint tellement riche que les villageois commençaient à paniquer de jalousie. Bientôt, il découvrit le secret de Sabrina. Maintenant, les mêmes hommes qui se moquaient d'elle la voulaient, les mêmes hommes qui refusaient de la saluer s'inclinaient devant elle. Les mêmes hommes qui préféraient rester célibataires souhaitaient pouvoir remplacer Alani. Mais il était trop tard. Sabrina appartenait à son véritable amour. Puis vint la nuit de pluie. Le tonnerre éclata violemment. Le vent hurla comme des esprits en colère. Sabrina trouva la porte grande ouverte. Alani avait disparu. Pas de traces, pas d'au revoir, juste le vide.